Mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre GBKP i ja pa pe, mari sibenaken PA Mamrenta i bas paksa enda, alu ras kita lebe rende, Kitab Ende-enden GBKP nomor 249, ayat si pemena saja. Ope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, sebab keleng atendu tetap isehkenndu man kami, maka seh i bas paksa enda pe kami lit i bas mejuah-juah. Meriah kal ukur kami, i bas paksa enda banci kami ngikuti PA Mamre si enggo iaturken i tengah-tengah gerejandu. Ope denga ialoken kami katandu, Kam dage si nampati kami kerinana, gelah kami banci ngangkai ras ngaloken kebenaren katandu si nandangi ipeseh kemahenndu i bas paksa enda. Kerina kami enggo ersikap guna ngaloken katandu, Tuhan. Ngeranalah Kam man kami kerinana. I bas Yesus kami reh man bandu. Amin. Senina-senina Mamre kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, mari radu ras sibuka Pustaka Si Badia, sialoken Kata Dibata i bas Padan Si Mbaru, surat Paulus man Timotius, 1 Timotius bindu 6 ayat 17 seh ku ayat 19. Iogeken kami Kata Dibata man banta bagenda. Ajarkenlah kalak bayak i bas erta doni, gelah ola meganjang ukurna, dingen gelah ola ia ernalem man erta-ertana si la tetap, e me kinibayakenna. Tapi ernalemlah man Dibata, si mere alu melumbar kerina keperlunta guna kesenangenta. Ajarkenlah gelah idalankenna si mehuli, gelah bayak ia i bas perbahanen si mehuli, gelah nggit ia mere, janah meriah ukurna mereken si lit i bas ia man kalak si deban. Alu bage, ipepulungna erta guna dirina, si banci iarapkenna i bas paksa si reh, gelah idatna kegeluhen si tuhu-tuhu. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Perpulungen Mamre kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas awal tahun 2020, alu munculna virus COVID-19, tuhu-tuhu mereken mbue perubahen ras dampak ku bas kebiasan si mbaru i tengah-tengah kegeluhenta, si mempengaruhi ku bas kerina aspek kegeluhen kita manusia, baik si menyangkut masalah sosial, budaya, ekonomi, bahkan ritual keagamaan si lakoken kita selaku kalak si erkiniteken. E maka, guna memutus mata rantai penyebaren pandemi COVID-19 enda, enggo iaturken erbagai-bagai upaya i bas kita, baik secara social distancing, bage pe physical distancing, si biasa igelari alu protokol kesehatan, alu nerapken 5M, make masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, dan mengurangi mobilitas. Aminna bage, alu litna perubahan-perubahan si lit i tengah-tengah kegeluhenta erkiteken COVID-19 enda, aktivitas kegeluhenta tentu la banci ngadi. Hanya saja i bas situasi si enda harus mabai kita ku bas adaptasi kebiasaan baru. Misalna, pesta-pesta ntah pe kerja-kerja si ilakoken kita i bas gedung ntah pe jambur, enda enggo ibatasi si hadir, jenari waktu kegiatan pe siupayaken silakoken secara efektif ras efisien. Pelayanan-pelayanan gereja pe enggo memakai multimedia, baik melalui live streaming, YouTube, Facebook, ras si debanna. Kerina enda dalam rangka pelayanan i tengah-tengah kegeluhen manusia bage pe i tengah-tengah gerejanta tetap harus erdalan secara efektif, efisien, kreatif, ras inovatif. Memang banci jadi erkiteken perubahan enda, nterem kalak si la ngasup ngikutisa i bas enda. Lit alasen Mamre erkite-kiteken situasi COVID enda, piah kedungenna lanai lit kegiatan PA Mamre atau pe kegiatan perpulungen jabu-jabu, bahkan mungkin lanai ia ngikuti kebaktin Minggu. Padahal situhuna adi ngasuplah kita ngikuti adaptasi kebiasaan baru i bas situasi pandemi COVID-19 enda, justru i jenda banci jadi muncul hal-hal si baru, si erbahanca kita banci berkembang. Contohna bagenda. Mamre, genduari enggo banci ngikuti PA Mamre japa nari pe, adi ia ngelakoken PA Mamre secara YouTube ntah pe live streaming atau melalui Zoom. Lanai lit alasen, aku sangana i luar kota, lanai lit alasen, aku sangana lit dahinku, si erbahanca kita la banci hadir. Sebab alu pelayanen memakai media teknologi i bas adaptasi kebiasaan baru enda, maka situhuna melala banci sikembangken i bas pelayanen-pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Bahan PA Mamrenta i bas paksa enda pe ningetken kerna perubahen. I ja Paulus ningetken Timotius si ipercayakenna guna ngepkep perpulungen i Epesus. Epesus e me kap kota pelabuhen, banci ikataken maka Epesus enda me kota metropolitan i bas paksana. E maka kota enda cukup nterem, cukup meriah. Bahkan perubahan-perubahan pe terjadi cukup mbue i tengah-tengah kegeluhen masyarakat Epesus i bas paksa si e. Termasuk masalah pengajaren. Seh kal buena pengajaren-pengajaren si berkembang i kota Epesus tupung paksa si e. Salah sada pengajaren i bas agama si berkembang tupung paksa si e, e me kap si mengajarken maka alu kalak beragama ntah pe berkiniteken, maka kalak e la banci lang bayak nari. Ertina arah ia ndalanken agama, tujunna guna ndatken kinibayaken. Enda me si jadi masalah pengajaren si berkembang tupung paksa si e si iadapi oleh Timotius. Cukup menarik, Paulus tek man Timotius guna ngepkep perpulungen Epesus, aminna i bas paksa si e Timotius nguda denga. Tapi ia isuruh si ngepkep perpulungen Epesus tupung paksa si e. Engkai? Sebab aminna Timotius nguda denga, tapi pundasi kinitekenna tuhu-tuhu paguh i bas si enda. Erkiniteken alu pondasi si paguh. Enda erkite-kiteken keluargana, ninina Lois ras nandena Eunike, mulai kitik-kitik nari enggo mereken pondasi kiniteken si mbages man Timotius. Termasuk Paulus sendiri, banci ikataken sebagai senior Timotius, terus-menerus mendampingi Timotius, baik sanga ia ras denga ntah pe enggo pe Timotius erdahin i Epesus, tapi Paulus tetap mereken pendampingen alu mereken pendidiken ras pengajaren man Timotius. Bahkan alu contoh-contoh arah usihen-usihen cara nggeluh Paulus enda pe jadi pengajaren si tuhu-tuhu berguna man Timotius. Kai kin inti pengajaren si isehken Paulus man Timotius? Erpalasken Kata Dibata i bas 1 Timotius 6 ayat 17 seh 19. Persoalan utama i bas bahanta enda ndai, erpalasken Kata Dibata si enggo ras-ras kita ndai begikenca, enda me persoalan kerna kinibayaken. Apakah kalak si enggo erkiniteken la banci bayak? Tentu labo bage maksud Kata Dibata sekali enda. Labo berarti adi kita enggo jadi kalak si erkiniteken, la banci bayak. Tapi si isingetken Paulus i jenda e me kap, ula min orientasi kalak si nggeluh ntah pe kalak si erkiniteken e me kap ku bas kinibayaken. Sebab adi orientasi geluhna, tujun geluhna ku bas kinibayaken, maka turah me kari erbage-bage pencoban man bana. Turah me kari sura-sura doni si la pernah erpuas-puas nandangi kinibayaken. Bahkan i bas pengogenta enda ndai isingetken, adi orientasi kegeluhen kalak si erkiniteken ku bas kinibayaken, maka lit kecenderungen turah me kari keganjangan ukur i bas ia. Enda me persoalen si itekanken oleh Paulus man Timotius. Ula erkite-kiteken kinibayaken si jadi orientasi geluh manusia, maka manusia e erdauhna i bas Dibata nari, bage pe erdauhna i bas teman-temanna manusia, sapih-sapih ia. Paulus ningetken man Timotius, maka situhuna kinibayaken e labo tetap. Si tetap e me kap Dibata, ulu kinibayaken e. E makana, si perlu si deheri e me kap Dibata, labo si perlu si ayak-ayaki kinibayaken. Ulu kinibayaken e rehna i bas Dibata nari. I bas Dibata nari nge si mereken erbage-bage pemere, erbage-bage kinibayaken man banta. Nah, maksud Dibata mereken kinibayaken man banta e me kap, gelah arah e, gelah arah kinibayaken e erdeherna kita ras Ia, Dibata ulu kinibayaken e, bage pe erdeherna kita ras teman-temanta manusia. Sebab arah kinibayaken e, e pe dalanna banci kita engkelengi temanta manusia. Jadi persoalenna i je, uga kita si enggo ngaloken kinibayaken e, maka kinibayaken si lit i bas kita e ula si pengadi i bas kita. Ula si pegungun i bas kita. Kinibayaken labo imaksudken Dibata guna ipegungun, guna isinikken, guna ipepulung i bas kita. Tapi kinibayaken e arus ipakeken guna kiniulin. Kinibayaken e arus ipakeken guna mabai kiniulin man banta, bage pe kiniulin man temanta manusia. E maka, adi lit kalak i bas kegeluhenna, ipepulungna erta e guna dirina sendiri, maka si e labo ngena ate Tuhan. Tapi adi idatkenna kinibayaken e, ipakena min kinibayaken e guna ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli. Arah kata Dibata sekali enda pe ibabai kita, maka situhuna kai kin ikataken bayak i bas erta. Bayak i bas erta e labo bergantung angka-angka ntah pe nilai sen tertentu i bas kita. Tapi bayak i bas erta e, e me kap ngasup min kita puas nandangi kai si lit i bas kita. Ngasup kita ngelit kai si lit i bas kita e. Si peduaken cukup guna kebutuhenta, e pe enggo banci ikataken kita bayak. Tapi gelah banci kita ula ndabuh ku bas orientasi kinibayaken doni enda, lit piga-piga hal isingetken arah kata Dibata. Khususna i bas surat Paulus man Timotius. Si pertama, gelah i bas kegeluhen enda ula kita ndabuh ku bas orientasi kinibayaken, maka si pertama, dalankenlah si ngena ate Tuhan. Si peduaken, tutus tetap ersembah man Tuhan. Si peteluken, tetap ernalem ku Dibata saja. Si peempatken, cidahkenlah kekelengen man temanta manusia, ras si pelimaken, megenggeng ras tetap nggeluh alu lemah lembut. Enda me mabai kita, gelah i bas ndarami kinibayaken, la ndabuh kita ku bas dosa. Sebab adi sinen ku bas 1 Timotius 6 ayat 10, sebab merangap nandangi duit, e me sumbul kerina kejahaten. Kerangapen nandangi duit ntah pe kinibayaken, peturah erbage-bage kejahaten. Enda me si ipersingeti arah kata Dibata sekali enda. Senina-senina Mamre kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Dibata si mereken kinibayaken man banta. E maka, kinibayaken si lit i bas kita e, sipakekenlah guna ndalanken perbahanen-perbahanen si mehuli i bas kegeluhenta. Lit piga-piga perpulungenta, janah mungkin nterem pe banci jadi kam pe enggo ngelakokenca. Alu litna kinibayaken pemere si ibereken Dibata man banta arah pendahinta, arah usaha-usahanta. Kita ikut muat bagin i bas dahin pelayanan diakonia. Apakah arah bencana alam, menjadi orang tua asuh, nampati pelayanan man Alpha Omega, PPOS, Pak Gelora Kasih, enda pe kerina salah sada kita ngelakoken perbahanen si mehuli, erkite-kiteken kinibayaken si enggo sialoken i bas Dibata nari. Salah sada tokoh si terkenal i bas doni enda, Alfred Nobel. Ia sekalak industrialisasi bangsa Swedia, penemu dinamit. Ia erban wasiat kerna kinibayaken kekayaan erkite-kiteken pemeteh si datna ndai melala teknologi-teknologi si asilkenna. Piah enggo datna kinibayaken, maka ibanna me pengargan Nobel man kerina disiplin ilmu. Enda muncul erkite-kiteken idahna temuanna masalah dinamit si pakeken guna si la mehuli, turah ukurna, adi bagenda me kari tentu la pas. Erbahanca ceda kegeluhen manusia. E maka ibanna me yayasan untuk penghargaan Nobel, jenari tiap tahun ibereken penghargaan Nobel man kerina kalak si makeken pemetehna guna kemanusiaan, gelah arah penghargaan Nobel enda pe manusia semakin menyadari bahwa kinibayaken e, pemeteh si lit i bas ia harus ipakeken guna perbahanen-perbahanen si mehuli. Moto Mamre, Mamre erdiate, Mamre erpemere, menjadi moto si iakap kami sangat relevan. Mamre Sibayak, anggota Mamre GBKP, si ndatken kinibayaken, makeken si e guna ermediate, guna erpemere. Enda si perlu sikembangken i bas kita enggo ngaloken kinibayaken si rehna i bas Dibata nari. Jenari bagian terakhir, maka i bas jaman kita genduari masuk era 4.0, enda pe mabai kita guna memunculken pelayanan-pelayanan kreatif. Pelayanan-pelayanan kreatif enda pe banci sipakeken guna nampati nterem kalak i bas enda, guna mengembangken pelayanan si kreatif ras inovasi. Alu bage, i bas adaptasi kebiasaan baru enda, pelayanenta ula ngadi, tapi memunculken pelayanan-pelayanan si baru. Sebab alu e kita pe tetap ngecapken kerna pemere Dibata si enggo sialoken arah kerina dampar kegeluhenta. Tuhan masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur sehken kami man baNdu, Tuhan. KataNdu enggo ialoken kami. Mbue kal kinibayaken si enggo ialoken kami bas Kam nari. Si la kepeken banci ipegun-gun kami, ipengadi kami i bas kegeluhen kami ngenca. Tapi si harus ipemaler kami, ipakeken kami alu ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli, si erbahanca erguna man kalak si nterem. SampatiNdu kami, sebab mekatep tergoda kal kami nandangi kinibayaken. Erlumba-lumba kami ndarami kinibayaken, tapi tujunna hanya guna diri kami. Pegun-gun erta, la ermediate nandangi kalak si deban. Kepeken enda la ngena ate Tuhan, sebab i je me ulu sumber kejahaten, erkite-kiteken kerangapen i bas kami. SampatiNdu kami i bas kami enggo ngaloken kataNdu enda, Tuhan. I bas Jesus kami reh man baNdu. Amin. Genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Sanga kita kari nehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden nomor 254, ayat 1 saja. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, sebab Kam kap Dibata si la erngadi-ngadi nehken kekelengenndu man kami. Sebab kerina si nasa lit i bas kami enda pe rehna i bas Kam nari nge. Sura-sura Tuhan, gelah arah kerina si nasa lit i bas kami enda, banci min ipakeken kami guna mpermuliaken gelarNdu. Mabai kiniulin man kami, bage pe kiniulin man kalak si nterem. I bas paksa enda enggo ndai pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. AlokennduLah persembahen enda, gelar Dibata saja terpuji ras ermulia. Janah Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami, gelah Kam tetap si masu-masu kerina pendahin Mamre GBKP. Sebab arah kami erdahin, i je me igejapken kami salah sada dalan Dibata mereken pasu-pasu, kinibayaken, si ncukupken kerina keperlun-keperlun geluh kami. AjariNdu kami, Tuhan, gelah i bas kami ndarami kinibayaken, ola kami menghalalken segala cara, tapi tetaplah kami nggeluh ndalanken si ngena ate Tuhan saja. Alu bage, Tuhan, i bas kami ndarami kinibayaken, kami la ndabuh ku bas kejahaten tah pe dosa. Tapi i bas kami ndarami kinibayaken, tetaplah terpuji ras ermulia gelarNdu saja. Kai pe usaha-usaha kami selaku bapa i tengah-tengah jabu, selaku Mamre ipasu-pasu Tuhan, gelah arah e tergejap man kami kuasa Tuhan si erbahanca kami pe tetap nggeluh i bas kecukupen erkite-kiteken Tuhan si masu-masusa. I bas paksa enda ertoto kami, nandangi teman-teman kami Mamre, adi lit si sangana sakit, Tuhan pasu-pasuNdu, gelah banci ia lampas madan i bas pinakitna nari. Kerina upaya-upaya pengobatan si nilakoken pe, ipasu-pasu Tuhan gelah ras si e teridah kuasaNdu si erdahin lako pepalem ia. Totoken kami naras Pendeta Pinta Lit, si sangana genduari ertambar i rumah sakit. Pasu-pasuNdu kerina upaya-upaya pengobatan si nilakoken, gelah arah e pe Tuhan naras kami enda banci madan i bas pinakitna nari, erkiteken kuasa Tuhan si erdahin, arah tan-tan dokter, peralatan paramedis bage pe tambar-tambar si nibereken. Ertoto kami, i bas situasi kami menghadapi adaptasi kebiasaan baru enda. Tentu enda kami harus beradaptasi arah kerina dampar kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu Mamre GBKP, gelah i bas adaptasi kebiasaan baru enda, pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu ula ngadi, tapi tetaplah erdalan alu mehuli. Subuk kegiatan PA Mamre, perpulungen jabu-jabu bage pe perminggun ras pelayanan-pelayanan si debanna. Kam si mereken kepentaren man kami, gelah banci kami memanfaatkan teknologi si lit i sekelewet kami guna peningkatan pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan. Pasu-pasuNdu gerejaNdu GBKP, i ja i bas tanggal 15 seh 18 April ngelakoken sidang Majelis Sinode secara virtual, gelah enda banci erdalan alu mehuli. Kerina peserta pe mempersiapken diri alu mehuli. Alu bage Tuhan, sidang Majelis Sinode secara virtual si menjadi sejarah pertama i tengah-tengah gerejaNdu GBKP, ngelakoken persidangan memake teknologi, enda pe jadi pasu-pasu erkite-kiteken Tuhan campur tan i bas enda. Man bandu endesken kami panitia sidang Majelis Sinode si ngaturken dahin enda, gelah kerina banci idahikenna alu mehuli. Janah kerina keputusen-keputusen sidang Majelis Sinode enda pe tentu mabai kemajun man gerejaNdu GBKP, janah ermulia gelar Tuhan saja. Bujur Tuhan, bagenda me kerina pertoton kami enda. Isehken kami man bandu, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami, si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras belaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin.